pretty kay ni Tiyang, guys. Hi, guys. Tiyang so pretty. Gimik apa ni Ate Chuchay. Be? Hello, you're so pretty ugly. Oh. Tiyang, Ate Tiyang is so pretty ugly. Og si Tantan po, dato po karon si Tantan, atong ikaban si Tantan. Bawal pa sigmit. Sige lang kay bayot man eh. Aba. Oh, na bayot to siya. Ay sa choice na ko ka, mami. Atong ikaban si Tiyang kay. Iso niyo mami kay pretty kay si Tiyang ug si Tantan pud. Atong mikaban kay bayot si Tantan. Bayot si Tantan. Uy, bayot uy. Bayot uy. Mami, na-make up na. Wala. Very pretty na kay si Tiyang do. Pretty kayo, oy, pretty ugly. Tiyang is so pretty. Wow, beautiful kasi Tia, oh.